TikTok kita yana, mga guys. Maaram ba kamo, guys, may-ada ako anak nga daraga nga umiskwela ha Biliran. Sumiring kaiya, isagdon it nanay hin tatay, diri maraot para ha iya. Pag-eskwela hin tuhay kay uri nga panahon, nakakatapos ka pag-eskwela, makakabulig ka ha amon, ha imo nanay tatay, kay tikalagas kami. Para ha iya, makagtapos hiya pag-eskwela, asya la iton amon ginbibilin ha iya nga karikohan. Kay siyempre, di man kami habang buhay dinhi ha kalibutan maukoy, kay an Ginoo talaga, siring pa, may-ada kita katapusan. Sumiring kaiya, ayaw la anay pag-uyab-uyab, kay it uyab ada la iton. It siguruha, pag-eskwela hin tuhay, kay diri maraot it akon sagdon para ha imo, kay anak ko ikaw. Kay para makabulig ka gihap it amon kakurian yana, kay siyempre, naniniguro ak ha iya pagbiniling hin parasahe, nga para hiya makasulod ha eskwelahan. An akon gin-aaro la ha iya nga makabalos la hiya ha amon an iya pagkatapos it pag-eskwela. Kay para liwat ito pakaupay ha iya. Salamat, guys. Share na lang, follow. God bless.